Selamat malam, Bapak Ibu semuanya. Selamat malam, eh, good night. Good evening. We love sir. Wan an. Saya nggak bisa Mandari, jadi mohon maaf ya. Kemudian selamat malam juga untuk para lose semuanya yang luar biasa ini, meskipun usianya tidak muda tapi semangatnya muda terus gitu ya. Selamat malam. Terima kasih. Jadi perkenalkan, nama saya Gunawan, saya berasal dari Magelang, saya terlahir dari Ibu Wong Suli yang baru saja ada di sini. Halo Indah, ini teman saya ternyata ada di sini. Berbeda dengan Ibu Wong Suli, mama saya di sini itu keluhannya awalnya adalah tidak bisa tidur atau susah tidur. Jadi saya ini banyak pikiran meskipun saya masih muda, tapi pikiran saya melayang-layang kemana-mana, jadi itu membuat saya susah tidur. Kemudian saya dikenalkan dengan longfitologi, itu ternyata di luar nalar saya ya sebenarnya Lause. Gitu. Jadi saya merasa apakah mungkin dengan telapak tangan disentuhkan di badan, kemudian keluhan-keluhan penyakit-penyakit baik itu fisik ataupun mental, itu apakah bisa sembuh? Dan ternyata akhirnya saya membuktikan dengan 2 kali saya disentuh begitu ya, 2 kali terapi, saya bisa tidur dengan nyenyak. Yang biasanya saya tidur di atas jam 2 pagi, jadi jam 3 pagi itu saya tidur, jam 7 pagi saya sudah terbangun. Nah, setelah 2 kali terapi itu jam 9 malam itu saya sudah terlelap sampai jam 5 setengah 6 pagi. Kemudian saya lanjutkan dengan jogging begitu. Nah, jadi yang biasanya kehidupan saya itu banyak waktu untuk begadang, nah sekarang mulai berubah. Jadi tidurnya lebih nyenyak, kemudian saya menjadi morning person, jadi manusia pagi yang kemudian beraktivitas mulai pagi. Biasanya saya siang-siang begitu ya, males-malesan karena kurang tidur, itu menjadi morning person, jadi mulai berolahraga, mulai beraktivitas dengan lancar. Oh ya, terima kasih tepuk tangannya. Ya. Kemudian bukan hanya sebagai pasien dalam tanda kutip yang diterapi, kemudian Magelang ini mendirikan terapi center, di mana terapi center ini sudah berdiri sekitar hampir 2 bulan ya secara resmi, tapi untuk produktivitas melayani dengan ulas asih itu mulai sejak Juli akhir hingga saat ini. Itu berlangsung seminggu, terkadang 2 kali, terkadang sekali. Nah, pengalaman saya itu lebih seru ketika saya menjadi relawan menerapi pasien. Ya. Jadi pertama kali saya lulus, dinyatakan lulus oleh para Lause, kemudian saya menjadi relawan menerapi pasien, itu yang saya terapi adalah orang yang saya kenal. Maksud saya, ya saya mengenal beliau begitu ya. Saat itu beliau sedang sakit batuk, ya orangnya hadir di sini ada Bapak Paul Chandrawesi Aji. Jadi beliau ini batuk, sedang tidak enak badan, dan saya kebetulan bertugas menerapi beliau. Dan yang terjadi adalah beliau ini batuk-batuk sampai muntah. Wah, itu rasanya luar biasa. Ya takut, ya kaget, ya shock. Ini apa yang terjadi? Apakah energi saya terlalu besar? Nah, ataukah ada efek dari terapi yang saya berikan begitu? Nah, namun luar biasanya setelah beliau ini sedikit muntah, muntahnya bukan muntah yang banyak gitu ya, hanya riaknya, lendir yang tadinya nyangkut gitu, kemudian bisa keluar. Nah, beliau jadi lebih segar, lebih enak begitu. Itu pasien yang pertama. Pasien yang kedua beda lagi, pasien yang kedua itu ada benjolan di dada sebelah kanan, laki-laki, tapi ada benjolan di dada sebelah kanan. Kemudian badannya sedikit membungkuk begitu, jadi saya pribadi menerapi area daging tumbuh di dada sebelah kanan dan terapi yang agak membongkok itu.
tidak sampai 30 menit, sekitar 25 menit begitu, beliau merasakan kesakitan yang luar biasa, panas, duduk tidak nyaman, berdiri tidak enak, rasanya mau pingsan. Nah itu saya juga shock terapi yang kedua. Ini saya pikir saya nggak cocok apa ya jadi relawan begitu ya. Apakah saya ini cocoknya hanya sebagai pasien dari longga fitologi? Tidak. Ternyata 5 menit setelah beliau itu mengeluh, wah duduk nggak nyaman, berdiri tidak nyaman, beliau merasakan, loh kok saya sudah enak lagi, begitu. Ya, berjalannya lebih nyaman, maksudnya lebih lancar, begitu. Kemudian yang tadinya bungkuknya sih masih ya nggak bisa langsung gejejek gitu ya, karena butuh proses gitu ya. Nah itu sudah mulai lebih nyaman berdirinya. Kemudian merasakan bahwa di minggu berikutnya kemudian datang lagi ke terapi center, beliau bercerita tidurnya jadi lebih nyenyak, kemudian beraktivitasnya lebih nyaman. Nah itu pasien yang kedua. Pasien yang ketiga beda lagi, nah, tapi kalau saya ceritakan kayaknya 5 menit tidak cukup. Ya intinya singkat saja dari beberapa pasien yang saya terapi itu ada sensasi-sensasi yang berbeda. Ada yang merasakan dingin, ada yang merasakan panas, bahkan ada yang tidak merasakan apa-apa. Maksud saya bercerita di sini adalah apabila nanti Bapak Ibu setelah lulus, setelah selesai dari melaksanakan pemantapan ataupun pelatihan dasar dan menengah ini, tidak perlu khawatir apabila menerapi baik itu diri sendiri, mungkin suami, istri, anak, ataupun cucu, ataupun siapapun, andaikan tidak ada sensasi baik itu panas ataupun dingin, tidak usah khawatir. Tenaga semesta yang disalurkan melalui diri kita ke tubuh pasien itu akan tetap sampai. Mungkin begitu ya Bapak Ibu, mudah-mudahan ini bisa memotivasi agar terus semangat dan jangan pernah lelah untuk belajar gitu ya. Terima kasih sekali lagi, selamat malam.